Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselâmu alâ Rasulina Muhammed ve alâ alihi ve ashabihi ecmain, amma ba'd. Selâmu aleykum, cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek ayda, bu mübarek künde yapqan, yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul, maqbul eylesin, inşallah. Bugünki em hutbemizniñ, em de vaazımıznıñ mevzusı Qadir gecesi olacaq. Çünki Ramazan ayınıñ soñki künleridir. Peyğamberimizniñ hadisinde buyurılğanı dayın, Ramazan ayınıñ soñu ateşten qurtulış künleridir, dep buyurıla. Elbette, biz bilemiz, evveli rahmet, ortası günahlardan bağışlanuv, mağfiret, orazanıñ soñki qısımı, soñki on künü Ateşten qurtulış dep aytılsa da, biz bütün Ramazan ayını öyle bilemiz, çünki asıl da bütün Ramazan ayı günahlarnı bağışlata, rahmettir Yüce Rabbimizden. Ve bir de ateşten qurtulıştır, çünki biz bilemiz, meselâ, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve selâm çoq hadisleri bar bu manada. Oraza aqqında dey, oraza, bu bir qalqandır, bir qalqan, şittir. Bu şit insannı günahlardan ve ceenem ateşinden qorçalay. Yani bu hadisni tasdıqlağan başqa bir çoq hadis-i şerifler bardır, elbet. Ne de olsa, Ramazan ayınıñ soñundamız, soñ qısımındamız. Bugün, er alda, Ramazannıñ 25-nci künüdir endi. Aman-aman, bu mübarek ay endi bite, soñki qısmı qaldı, onı da baqmaq kerekmiz eñ güzel şekilde keçirmek içün. Çünki Yüce Rabbimizden Ramazan ayınıñ bereketi Qadir gecesinden kele ve Qadir gecesi ise Ramazan ayınıñ soñ qısmındadır, yani şu künlerdedir, şu geceler arasındadır, elbet. Bilgenimiz kibi, Ramazan ayı bu ay, Bu yıl Ramazan ayı 30 kündir. Otuzıncı Ramazandan soñra Şevval ayı başlay. Şevval ayınıñ birinci üç künü de Oraza bayramı künleridir, on üç, on dört, on beş mayıs. Mayısnıñ on üçü, on dörtü, on beşi Oraza bayramıdır. Bayram namazı bayramnıñ birinci kününde qılınacaq, bütün Qırım boyunca, inşallah, mayısnıñ on üçünde saat altıda, saat altıda saba bayram namazı qılınacaqtır. İşte, hatırlatacaq bir husus bar ki, Qadir gecesini, onı añlatmaq meselesine keçmeden evel, keçken vaazımızda ve keçken hutbemizde añlatqan edik, müim bir maliy ibadetimiz bar, o da fıtır sadaqasıdır. Sadaqatul fıtr ya da zekâtul fıtr dep arapça buyurıla. İşte, dinimiz boyunca zengin olğan er bir kimsege özünden ve qolunıñ tübünde olğanlardan kimge o baqsa, zengin kişi, balalarını, balaları, ana-babası eger onıñ yanında yaşasa ve saire, er bir can başından, er bir insandan Fıtır sadaqası berilmeli. Fıtır sadaqası biz añlatqan edik nasıl olmaq kerekligini, yani bir insan kün boyunca aşağanınıñ ortalaması olmaq kerek. Amma eñ az olaraq Müftiyat, Qırım musulmanları diniy idaresi bu yıl 2021-nci sene içün eñ az miqdarnı 300 ruble qoydı ve oña köre de 300 rubl berilse, sadaqa fıtır yerine kele, ondan az olsa, maqsadına irişmey. Kimniñ çaresi olmasa 300 rubl sadaqa, fıtır sadaqasını bermege, demek ki, o bay kimse degil, oña bermek tüşmey üstüne. Çaresi olsa berer, çaresi olmasa bermez. İstese azca bermege sadaqa er kes bermesi mümkün, fuqare insan da bermesi mümkün sadaqanı, berer, ona sadaqa olaraq sayılır. Amma fıtır sadaqası endi olmaz, çünki fıtır sadaqası 300 kümüş ve ondan ziyadesinden başlamalı eñ azı, çünki bir insannı bu kün boyunca aşatmaq maqsadı bar onıñ. Fıtır sadaqası, bir de müim husus, fıtır sadaqasını biz şu künlerde bermek kerekmiz, Oraza bayramınıñ bayram namazına qadar berilmeli. Eger bayram namazına qadar berilmese, ondan soñra o fıtır sadaqası sayılmay, yani onıñ savabından biz mahrum qalamız, yerine ketirmegen olamız, zengin kişiler günahkâr ola böylece. Amma bermese de bayram namazına qadar, ondan soñra kene de o miqdarnı bermek kerek. Onıñ içün sayılmasa da fıtır sadaqası, onı bermek kerektir, dep aytqan edik keçken sefer. Ve. Eñ evelâ, fıtır sadaqası, bütün sadaqalar olğanı kibi, muhtac kimselerge berilmek kerek. Muhtac kimseler, bu, fuqare kimseler, yoqsul kimseler, hastalığı olğan kimseler, borcu olğan kimseler ve saire. Ve bunı bergende de eñ yaqınımızdan başlamaq Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir. Yani biz fuqare olğan qomşumızğa bermek kerekmiz, yaqın bizge olğan kimsege, ya fuqare olğan soyumızğa bermek kerekmiz, bizge yaqın kimsege. Eger böyle yapsaq, savabımıznı qat-qat ziyade alırmız. Em fıtır sadaqa bergenimiz içün, em sadaqa bergenimiz içün, em de fuqarege, soy-sopqa ve qomşuğa yardım etkenimiz içün ayrı savap kelecek bizge. Ona köre yaqınlarımızdan başlayıq. Ve bir de, elbet, eki müim husus bar. Birincisi, fıtır sadaqası insanlarğa berile. Müessiselerge, qurumlarğa, organizatsiyalarğa olar olarnıñ içün qullanmaq, olarğa qullanmaq içün berilmey. Meselâ, camige masraf etmek içün fıtır sadaqası berilmey. Ya da medresege masraf etmek içün berilmey. Ne içün berile? Meselâ, camige kelgen fuqare insanlarğa bermek içün camige berilir. Ya da medresede oquğan fuqare talebelerge ya da ilim yolunda olğan talebelerge bermek içün fıtır sadaqası qullana. Yoqsa remont yapmaq içün, meselâ, qullanmağa olmay. İnsanğa berilmek kerek. Bu birinci husus. Ekinci husus, bazı kimselerge fıtır sadaqası berilmemek kerek. O da nedir? Men qısqadan hatırlatayım. Bizim ecdatlarımız doğrudan ana-babamızğa, qartana-qarbabamızğa ve bizim nesilimiz olğan balalarımızğa, torunlarımızğa bermek olmay, çünki biz olarğa zaten baqmaq kerekmiz. Ve aynı şekilde apay aqayına ve aqay da apayına berip olamay fıtır sadaqasını, çünki aqay apayını baqmaq kerek ve zaten apay da aqayına böyle fıtır sadaqası bermemek kerek. Ve zengin kimselerge berilmez, muhtac kimselerge berilmek kerek, bir de musulman olmağanlarğa berilmey. Musulmanlarğa berilmek kerek, em zekât, em de fıtır sadaqası ancaq musulmanlarğa berile. Başqa sadaqalarnı musulman olmağan muhtac kimselerge, hastalarğa da bermek mümkün. Onıñ da savabı bardır, elbet, amma hususan bu şarttır, yani zekâtnıñ ve fıtır sadaqasınıñ musulmanlarğa berilmeli, çünki Allahu Teala böyle tayin etti bunı. Ve aytqanımız kibi, hayriye teşkilâtlarına berecek olsaq, camige, medresege ya da bir fond bar, hasta balalarğa yardım ete, ya da, meselâ, müftiyat toplay, hasta balalar içün merhametlik aktsiyası içün toplanıla para, Yani, eger insanlarğa ketecek olsa, o caizdir. Yani, mümkün bermege, camige berilse, camiden fuqare kimselerge berilir, çünki imam daa da yahşı bile kim fuqare, kim fuqare degil, meselâ. Amma bunı böyle bermek kerek. İmamğa bergende aytmaq kerek, bu fıtır sadaqası. Yani, camige masraf etilmeycek, fuqarege, muhtacqa masraf etilecek. Medresege de aynı şekilde berilgende aytmaq kerek, bu fıtır sadaqası, o talebelerge berilmek kerek. Ve teşkilâtlar, meselâ, müftiyatqa berilgende aytmaq kerek, hasta balalar içün berem. Fıtır sadaqası hasta balalarğa ketmek kerek ve bilemiz, çoq yıllar devamında müftiyatımız Qırım boyunca toplay böyle merhametlik aktsiyasını ve bayramlardan toplanğan fıtır sadaqaları, diger sadaqalar mında bu yerde toplana ve soñra kim muracaat etse, daa ziyade hasta balalarnıñ qorantalarına berile o paralar, anda da berilmesi mümkündir. Ve keçken sefer de aytqan edik, Ramazanda er bir hayırlı areketniñ savabı qat-qat kele, 700 ve ondan daa ziyadesi, Allah özü bile ne qadar oraza tutqan kimsege savabını berecek. Ve oña köre de er bir hayırlı işni, er bir ibadetni Ramazan ayına rastketirmege tırışalar musulmanlar. Ve oña köre zekâtlarını da musulmanlar bay olğan, zengin olğan Musulmanlar Ramazan ayında bermege adet etkenler İslâm dünyasında daa ziyade Ramazan ayında berile. Başqa vaqıtlarda da berilmek mümkün elbet. Ve esas mevzumız ise Qadir gecesi. Qadir gecesi yani qudretli gece manasına kele ya da taqdir etilgen gece. Yani bu gecede bir şeyler taqdir etile ki, ona Qadir gecesi dep aytıla. Ve daa da başqa manada, böyle pek qıymetli gece. Manasına kele ve bu sözlerniñ manalarınıñ episi qırımtatarca yeri bar. Meselâ, deger manasında qadrini bilmek deyler ya, işte Qadir gecesi o qadri bilmek kerek olğan bir gece. Ya da taqdir yazılğan, baş yazısı berilgen, rızıq berilgen bir gece, meselâ, dep buyurıla. Ve küç ya da taqat büyük bir Allahnıñ lütfu olğan bir gece, meselâ, qudretli insan deyler ya, işte Qadir o, o tamırdan kele. İşte, Qadir gecesi büyük bir gece, bundan añlaşıla ve inşallah bu sene tahmin etkenimizge köre, yani böyle tüşünemiz biz, inşallah mayısnıñ sekizinden doquzına keçken gecesinde, yani mayısnıñ sekizinde aqşam namazından soñ başlay ve mayısnıñ doquzında saba namazınıñ vaqtı kirmesinen Qadir gecesi bite. O da demek ki, yarınki gece olacaq. Yani bugün degil de, yarın kündüzden soñra olğan gece Qadir gecesi dep tüşünile. Amma bu 100% bir malümat degil, çünki bunıñ aqqında hadisler bar. O hadislerni biz toqunırmız, inşallah, vaqtımız qalsa. Qadir gecesi bütün vaqıtlardan eñ degerli, eñ qıymetli vaqıt dep sayıla. Belli rivayetke köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni İsrail, İsrail oğulları, yani Yaqup peyğamberniñ soyundan kelgen İsrail oğulları biz deymiz, yani yeudilerniñ, yeudilerniñ peyğamberleri aqqında, salih adamları, böyle azizleri aqqında añlata edi sahabilerge ve ayta edi ki, birisi biñ yıl yaşağan, Birisi daa da ziyade yaşağan ve olar ömür boyu Allahqa qulluq etkenler, Allah yolunda cenk etkenler, malını, mülküni, canını, er şeyni Allah yolunda bere ediler biñ yıl ve ondan ziyade, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sahabeler soradılar, Ya ey Allahnıñ Resulü, o adamlar biñ yıl yaşap, yani o qadar hayırlı işler yapqanlar, biz olarğa nasıl irişeyik? Biz o qadar yaşamaymız. Yani yüz yaşına yetken pek az adam bar. Yani Peyğamberimiz vaqtında adamlar daa da az yaşay edi, yani umumiy olaraq alacaq olsaq. Bir elli-altmış yaşımız olsa, meselâ, bu qadar ömürimiz olsa, bu qadar hayır-hasenatnı biz nasıl elde eteyik, savapnı nasıl qazanayıq? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Allahu Teala sizge ondan daa hayırlısını nasip etti. Yüce Rabbimiz bizler içün mubarek olğan vaqıtlarnı ayarladı. Üç aylar kibi, Ramazan ayı kibi, bazı mubarek geceler kibi, bazı mekânlar bar, Allahu Teala anda savabnı qat-qat bere. Meselâ, hacılıqqa kim barsa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ camisinde bir namaz, Biñ namaz dep sayıla. Kim Kâbeniñ yanına barıp hacılıqta namaz qılsa, bir namazı 100 biñ namaz qadar sayıla ibadetleri. Yani o qadar qat, qat, qat savap bere Allahu Teala. Böyle imkânlar yarattı. Mekânlar ve vaqıtlar bar ve vaqıtlarnıñ da eñ qıymetlisi bu Qadir gecesi, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten eñ mubarek vaqıt dep sayıla Qadir gecesi. Quran-ı Kerimde oña mahsus bir sure bar, bilesiñiz, Qadir suresi. Bu surede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İnna enzelnahu fi leyletil qadr. İç şübesiz Allah Quran-ı Kerimni, onı, yani Quran-ı Kerimni Qadir gecesinde, qudretli ve taqdir etilgen bir gecede endirdi, dey Allahu Teala. Qurannı Peyğamberimizge Qadir gecesinde endirdi. Ve ma adrake ma leyletul qadr. Qadir gecesi, bu qudretli gece ne olğanını bilesiñmi sen? Añlap olasıñmı bu ne olğanını? Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır, dey Yüce Rabbimiz. Biñ aydan daa hayırlı, yani bir insanlıq ömürinden daa hayırlı ola bile. Eger biz onı güzel qullansaq, daa da ziyade savap qazana bilirmiz, bir insannıñ ömürine baqqanda, eger güzel şekilde onı keçirsek. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Bu gece melekler ve ruh, ruh degenimiz bu Cebrail aleyhisselâmnıñ adı, eñ büyük melek olğan Cebrail aleyhisselâm ve başqa melekler bu gecede Rableriniñ izninen, Allahnıñ bergen izninen, ruhsatınen, er taraftan yer yüzüne eneler. Yer yüzüne enip turalar melekler er taraftan. Selâmun hiye, o, gece selâmetliktir, amanlıq ve tınçlıqtır, hattâ matla'il fecr, tañ atqanına qadar, tañ doğğanına qadar dep buyurıla, yani saba namazınıñ vaqtı kirdimi, o gece bite, dep buyurıla Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz. Qadir gecesi ne içün böyle degerli bir gece? Çünki Quran-ı Kerimde şu ayetlerde añlatılğanı kibi, bu üstünlik Quran-ı Kerimniñ enmesinden kele. Bu gece Quran-ı Kerim Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, endirilmege başladı. Yani biz bilemiz, böylece bizim dinimizniñ, İslâmiyetniñ başlanğıcı oldı. Yani Peyğamberimiz ilk vahiyni, Allahtan kelgen ilk sözlerni, Quran-ı Kerimni alğandan soñ, İslâm dini peyda oldı. Peyğamberimiz bunı añlatmağa başladı, insanlar musulman olıp başladılar ve saire. Bu da hicriy, işte, peyğamberlik kelgen böyle birinci yıl dep keçeler, amma milâdiy olaraq 610-ncı sene dep köstereler. 610-ncı senesi bilgenimiz taqvimge köre, yani 1410, on bir yıl evelsi olıp keçken şey, Ramazan ayınıñ soñunda, bazar ertesi künü olıp keçti, dep keçe hadis-i şeriflerde. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o vaqıt 40 yaşlarına yaqınlaşqan edi ve adet üzre Ramazan ayında o ibadet yapa edi ve insanlar oña keder etmesin dep, Hira degen adlı qobağa kete edi. Mekke yanında bir dağ bar, o dağda bir qoba bar, oña Hira qobası deyler. İşte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o qobağa kete edi ve anda özüne köre ibadet ete edi, Allah aqqında tüşüne edi, insanlıqnıñ alını tüşüne edi ve böyle Qadir gecesinde Hazreti Cebrail, meleklerniñ büyügi, Allahtan onıñ sözüni peyğamberlerge ketirgen bir melek keldi Peyğamberimizge. O, meşur bir rivayette buyurıla ki, o, Peyğamberimizni sıqtı, oqu dep ayttı. Peyğamberimiz, Ne oquyım, yani oqumağa bilmeyim manasında aytqan edi. Kene de sıqtı, oqu, oqu dedi ve üçünci keresinden soñ Alâq suresiniñ birinci beş ayet-i kerimesini oña oqudı ve Peyğamberimizniñ yüregine bu sözler sanki taş üstünde yazılğanı dayın yazıldı. Peyğamberimiz oña Quran-ı Kerim kelgenden soñ onı iç bir vaqıt unutmay edi. Yüreginde er vaqıt qala edi. İç bir vaqıt öyle olmadı ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir de bir Quran ayetini unutsun. Yani er vaqıt onı ayta edi, çünki Allahu Teala öyle taqdir etti. Ve Alâq suresinde ise Yüce Rabbimiz bu sözlerni Peyğamberimizge bildirdi, Estaizu billah, İqra bismi rabbikellezî halaq. Oqu, Yaratqan Rabbiñniñ adıñnen oqu, dep buyurdı. Halaqal insane min alaq. Allahu Teala insannı alaqtan yarattı. Alaq, bu toplanğan qan toparı demek, qan pıhtısı, yani toplanğan qan manasında. İşte o, oşatqan, o, ona oşatıp, o şeyden yarattı, dey Yüce Rabbimiz Allahu Teala Peyğamberimizge. İqra ve Rabbukel ekram, Oqu, seniñ Rabbiñ eñ cümert, eñ kerem bir kimsedir. Ellezî alleme bil qalem, O, qalemnen ögretti. Allemel insâne mâ lem ya'lem, İnsanğa bilmegen şeylerni ögretti. Qalemnen yazmaqnı ve böylece bir çoq bilmegen şeylerni ögretti. Daa soñra Hazreti Cebrail Peyğamberimizge onıñ peyğamber olğanını, sen peyğambersiñ dep oña bildirdi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem elbette pek qorqtı, çünki o birinci keresi Cebrail aleyhisselâmnı o yerde kördi ve hadislerde buyurılğanı kibi Cebrail aleyhisselâmnıñ 600 qanatı bar eken ve o Peyğamberimizniñ yanına kelgende Böyle ufuqnıñ episini qapatqan edi, yani kökniñ yarısını qapatqan edi Peyğamberimizge kelgende. Yani böyle qorqunç bir şey Peyğamberimizge keldi, onı sıqtı, böyle şeyler yaptı. Peyğamberimiz elbette qorqtı ve bazı yerlerde şübelendi. Şübelendi ne içün? Çünki özü de insan olğanını, aciz olğanını añlay edi. Ona köre tüşüne edi, kimdir bu, nasıl bu, ne nasıl şey ve saire. Ve daa soñra belli olğanı kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem birinci olaraq apayınıñ yanına keldi, añlattı şeylerni ve Hazreti Hatice anamız oña dedi ki, sen Allahnıñ peyğamberisiñ, saña öyle buyurılğan olsa, sen güzel bir insansıñ, günah, günahqa böyle ıntılmağan, günahsız bir insansıñ, masum bir insansıñ ve oña köre Allahu Teala saña yamanlıq yollamaz, dedi. Ondan soñra onıñ, işte, soyu bar edi, Varaqa bin Nevfel adında, o da hristianlıqqa tabi olğan edi, yani din araştırıp, Allahnıñ bir olğanına işana edi, amma hristianlıqnı saylağan edi, o birinci vaqıttaki hristianlıqnı. O da Peyğamberimizge ayttı, sen peyğamber olacaqsıñ, saña, seni öz yurtundan quvacaqlar, böyle-böyle şeyler olacaq sennen, bular episi endi bundan evel yazılğan, başqa peyğamberler bularnıñ episini añlatqan, dedi. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, elbet, bundan soñra peyğamber olğanını añladı. Zaten Allahu Tealâdan daa soñra diger ayet-i kerimeler kelip başladı. Peyğamberimiz üç yıl gizli, eñ yaqın insanlarğa İslâmnı añlata edi. Soñra açıqtan er kesni çağırdı, soy-sopundan başlap. Daa soñra musulmanlarğa, Peyğamberimizge zulum etkenler, musulmanlar icret etmege mecbur olğanlar, Mekke şeerinden, vatanlarından Medine şeerine köçkenler, anda İslâm devletini qurğanlar, anda müşrikler, işte, Allahqa duşman olğan kimseler olarnı yeñmek içün tırışqanlar, qaç tane cenk açqanlar, amma musulmanlar ep çoqlaştı, ep yeñdi ve soñunda Peyğamberimizniñ ayatınıñ soñuna Quran-ı Kerimniñ Enip başlağandan soñ 23 sene Peyğamberimiz yaşadı. 23 senede Quran-ı Kerim enmege devam ete edi, Qadir gecesinden başlap, ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bütün Arabistannı İslâm dini üzre birleştirdi, cemiyette revolütsiya yaptı, insanlarnı büs-bütün deñiştirdi ve öyle cail insanlardan öyle bir insanlar terbiye etti ki, olar bütün dünyağa şu İslâm dinini ögretkenler. Sayğılı cemaat-ı müslimin, işte, qısqaca eki-üç söznen aytayım, Qadir gecesi büyük bir gece. Hadislerge köre biz bilemiz, Peyğamberimiz soñ on kününde itiqafqa kire edi, yani camige kire edi, andan ancaq ihtiyaclarını körmek içün ve aşamaq içün ayırıla edi, qalğan bütün vaqıtnı ibadetnen keçire edi. Ne içün? Çünki soñ on kününde Qadir gecesi bar. Bazı hadislerde buyurıla, Qadir gecesi Ramazan ayınıñ soñ on kününde, soñ on gecesinde, bazı hadislerinde keçe soñ yedi gecesinde, bazı Ayşe anamız rivayet etkeni kibi, tek olğan gecelerde, yani çift olğan degil de, tek olğan, meselâ, 23, 25, 27, 29-ncı geceleri. Ve İbn Macede, yañlışmasam, olğan bir hadis-i şerifte, Yoq, Ebu Davudnıñ hadis kitabında keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemden rivayet berile ki, Qadir gecesi 27-nci gece. Amma bu hadisler farqlı niyetnen, farqlı sebepnen kelmesi mümkün ve Qadir gecesi er yıl farqlı vaqıtta olması mümkündir. Ve ona köre onı qaçırmayıq, soñ on gecesini ibadetnen keçirmek kerek olğanını Peyğamberimiz ayttı, tırıştırdı ve özü er vaqıt böyle keçire edi. Bu itiqaf müekket sünnettir, Peyğamberimiz er daim itiqafnı yerine ketire edi. Ve bir hadisinde buyurdı ki, Kim Qadir gecesini Allahqa iman iman etip, savabını Allahtan beklep keçirse, günahları bağışlanır ve savabı da qat-qat olur, biñ ayda yapılğan bir ibadet kibi. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bu geceni eñ güzel şekilde degerlendirmege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz bizni Öz yolundan ayırmasın. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.